Haleluya. Tuzamure ibiganza turi Imana icyubahiro. Tuzamure tafazali. Twikirize cyane. Haleluya. Igisimba kabo wabucikije. Ukuntu igisimba kiza gishira. Kabona ukuntu kiza gicikiye mu gituza. Kino kawo cyacikiye mu gituza. Turaza kubisubira mu kanya. Ariko tunejejwe Imana no kuba hano Imana yacu. Twari tugeze hano mu materaniro ya gatatu. Twasanze harimo abantu bakikura bari hano ariko turaterana. Twavuye i Kigali dutinze tugera hano dukereje dusanga amateraniro yashojwe ariko tuza kuyabamo nyine ayo twasanze. Imana yabikoze rero ihabucyubahiro. Turashimira ubuyobozi bw'abayumbe hamwe n'itorero rya Cornerstone ryadutekereje bakadutumira. Imana ibamugisha. Ntabwo bisanzwe, ejo narabivuze, inama y'abagabo irimo n'abandi bantu bakicara bakagutora mu bantu benshi bakora nk'iyo ugiye gukora, bakaba ari we batora muri abo bantu birengagije itegeko zawe nawe wize bakagutumira. Ntabwo ari ibintu dufata nk'ibintu bisanzwe, ibintu duha agaciro cyane. Hano hari abaririmbyi benshi bazi kuririmba ndetse yewe no kuturusha, ariko kuduha agaciro honyine, kuduha icyizere cyo kugira ngo dutekereze ni ikintu gikora ku mitima yacu. Imana ibamugisha. Turi abana, turi ababyeyi, byatweretse ko mutuzirikana. Imana ibamugisha cyane. Muze kwikiriza nimba ari ukumumbera n'uvuga ubutumwa abwiriza sindabimenya ariko bibaye byiza murusheho kwikiriza uko mumeze. Twikirize. Haleluya. Twishimiye kubana n'umuvuga ubutumwa umubyeyi wacu. Njyewe ubushize kandi twari kumwana kuri afishe, sinabona uburyo bwo kwitaba kuri iyo afishe muri Kenya, ariko urabona kandi Imana yongeye kandi kuduhuza. Wenda sinzi impamvu, ariko ni umubyeyi dukunda dukurikirana. Kubana nawe rero muri itorero Imana ihabwa icyubahiro. Abanaziri Imana ibamugisha. Mwebwe ndagira ngo turi kumwe mu buryo bwose. Mwe mwigira hino dusoze cya gisirimba ariko turirimbeho indirimbo gatoya. Twishimiye kandi kubana na Revera wa hano. Twebwe kuri we turadufata nk'umuntu udasanzwe, umuntu udasanzwe kuri twebwe. Iyo aririye rero kumusanga noneho mu muryango kidasanzwe kabisa. Ni umubyeyi wacu dukunda cyane, umujyanama. Kuba rero muri iri torero mperuka hano iri kanisa ritarubakwa nyine neza, hashize nk'imyaka nk'irindwi nkagera hano, ariko Imana yakoze ibintu bikomeye. Namwe mwese Imana yarabarinze nyuma y'igihe kirekire n'ibibazo, ariko muriho kandi murahimbaza Imana. Twikirize. Haleluya. Azaba umunsi tuzumva w'Imana arabagira ijuru ryose. Yesu azaza mu bwiza bwe bwose, azi imigongo umwami wanjye. Azaba umunsi tuzumva w'Imana arabagira ijuru ryose. Yesu
abagira ijuru ryose. Yesu azaza ubwiza bwe bwose, azimiko uwo mwami wanje. Dore urukundo rwatugatiye. Yesu ni mwiza. She was
Yeah.